Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama kami Subardi. Jadi kami ingin berbagi cerita. Jadi yang pertama kami dinas di Kodam Cendrawasih. Dalam hal ini kami ingin berbagi cerita bahwa saya berawal dari sakit 9 bulan yang lalu. Kami mengalami asam lambung dan kami sempat diopnam selama 7 hari. Dan beberapa bulan yang lalu kami juga mengalami sakit batuk kering yang sangat tidak mengenakan, apalagi setiap malam kami sering susah tidur. Alhamdulillah kami dikenalkan oleh saudara kami, sahabat kami, Bapak Agus Sugito. Alhamdulillah kami disarankan supaya minum setiap hari supaya sakitnya segera sembuh. Alhamdulillah 3 hari kami konsum, batuk kami sudah hilang dan alhamdulillah asam lambung kami sudah tidak kambuh lagi. Demikian testimoni kami. Kami juga mengharapkan kepada masyarakat seluruh Indonesia untuk selalu mengkonsumsi vitamin drink agar kita selalu sehat, terjaga kesehatan kita dengan minuman yang luar biasa dari PT Bio Vital. Demikian, terima kasih.